Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog uas hmov tshua sawv daws, zoo siab ntau kuv ua yog lub neej tiam no rov qab muaj ib lub caij nyoog tuaj ntsib koj thiab kuv peb sawv daws ua ke saum huab cua saum no. Yog li ntawd hnub no los yog hmo no kuv zoo siab txais tos nej sawv daws los mus koom nrog kuv soj lus tham pem txuas ntxiv raws li kuv xav qhov no los yav tom ntej. So welcome back to my talk show. Nyob rau ntawm kuv cov duab kuv tso rau ntawm lub Nab Cau TV ntawm no, Mesliskas hu thumbnail nyob rau ntawm no, mas kuv tau tso ib lub nyoob hoom nplog nrog rau peb tus kwv tij los yog tus neej tus tsav, tus phooj ywg, tus npawg Tooj Loob tsev neeg, xws li Tooj Loob tus vauv Hmoob Xyooj, Tooj Loob tus ntxhais Maiv nrog Tooj Loob poj niam nyob rau ntawm no. Vim yog kuv los mus xyuas cov xov xwm no, kuv los mus xyuas cov social media tham txog peb Hmoob lub neej tshwm saum huab cua ntawm no, mas nws yog ib case uas cia li ua loj loj lawm, nws tsis yog me lawm. Thaum ntej peb rauv taws xwb, tiam sis lub cub tawg ntawd hlawv toj roob hauv pes lawm. Thaum hlawv toj roob hauv pes xwb, twb tsis yog tag li ntawd xwb, nws kis mus rau teb rau chaw lawm. Mas lub ntiaj teb ntawm no zoo li kub hnyiab loj kawg nkaus li lawm nyob rau case ntawm no. Es kuv thiaj li tso cov duab tawm nyob rau ntawm kuv daim thumbnail ntawm no. Ces dhau qhov ntawd kuj los mus nrog mloog tus kwv tij los yog ib tug phooj ywg, kuv ib tug phooj ywg, Ai Hmoob Pha La Vej, yog nws tshooj YouTube channel. Nws kuj tau tham hais tias tam sim no nws open case, nws yuav file petition los mus ua ntaub ntawv rau xas los yog rau court, kom lawv los mus ntsuam xyuas seb cov tib neeg uas tuaj hauv lub teb chaws Los Tsuas tuaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no tsis legal los yog tsis thwj toob raws li kev uas lawv dag tuaj tim ub tuaj hais tias lawv tuaj nyob ob hli, peb hli, tuaj tag tej dej num xwb, tuaj xyuas teb chaws Amelikas xwb yuav rov qab. Tiam sis lawv tau dag xab thas thuj Amelikas li ntawd, tau dag lub teb chaws li ntawd, dag nom dag tswv li ntawd. Tiam sis tuaj ces cia li tuaj tsis nyob lawm, tuaj khiav nkaus rau ub rau no, cia li tuaj txog rau teb chaws no pom kev vam meej, khwv tau nyiaj txiag ces tsis xav rov qab mus hauv lub teb chaws Los Tsuas lawm. Mas yog li ntawd nws thiaj li file cov ntaub ntawv ntawm no mus rau xas txiav txim seb xas yuav hais li cas. Well, nws kuj tau thov ib los hais txog ntawm Hmoob Vaj Pov yuav tsum los mus xyuas tus dej num ntawm no thiab koom tes los mus xyuas tus dej num ntawm no seb ua li sawv daws ua li no es cia xas mam li teb seb xas hais tias lawv ua yog los tsis yog. Yog thaum xas hais tias tsis yog no ces sawv daws yuav tau rov qab mus rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Ho xas hais tias ok lawv ua li koj yog lawm no los lawv nyob lawv teb chaws Amelikas ntawm no tsis ua li cas, tsis mob yus no los mas, yog nws cov lus nws tham li ntawd. Es kuv kuj los mus tham ob peb los raws li kuv xav thiab. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, ib txhia nej tuaj tim ub tuaj, nej txawj tuaj, nej txawj rov lawm. Ib txhia sawv daws txawj tuaj, tsis txawj rov. Tsis tag li ntawd xwb, tuaj txog rau teb chaws Amelikas ntawm no tseem nqa npa ham tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no thiab, nqa teeb meem tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Thaum teeb meem ntau tau ntau, ces cov ntaub ntawv ntawm no yog txog tom xas, tom courts, lawv yuav los mus txiav txim. Lawv tsis yog yuav xyuas hais tias nej nyob tsis thwj toob xwb, tiam sis nej tuaj tsim teeb meem dab tsi, nej tuaj tsim los yog xab npa ham dab tsi rau teb chaws Amelikas ntawm no. Ces muaj kev txhaum ntau ntau qhov nyob rau hauv nej tuaj hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no, ces tej yam zoo li ntawd lawv yuav suav txim ib lub txim zuj zus rau nej, ces nej yuav tau rov qab mus rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Yog nej tuaj nyob dawb huv, nej tsis nrhiav teeb meem, nej tsis ua plaub ua ntug rau Hmoob Amelikas, nej tuaj txog nej tuaj pab Hmoob Amelikas, nej tuaj txog nej tuaj ua zoo rau Hmoob Amelikas, Hmoob Amelikas tseem yuav rub nej nrog Hmoob Amelikas nyob, Hmoob Amelikas tseem yuav tiv thaiv nej. Yog muaj leej twg foob nej txog rau tom xas, Hmoob Amelikas tseem yuav ua tus pab nej, rub nej, txhawb nqa nej. Tiam sis yog hais tias lawv xyuas zoj es nej tuaj nrhiav teeb meem, nej tuaj muab cov npa ham no rau Hmoob Amelikas, ces yog li ntawd Hmoob Amelikas yuav tso nej rov qab mus rau teb chaws Los Tsuas thiab. Ib qho tu siab kawg vim rau tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tau yuav nws tus poj niam tshiab tshiab. Tiam sis kuv ntseeg hais tias nws tus poj niam tsis muaj ntaub ntawv nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Kuv ntseeg hais tias tej zaum tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tab tom in process cov ntaub ntawv rau nws tus poj niam nyob rau hauv teb chaws Amelikas hauv no. Tiam sis zoo li khob dej uas twb nchuav lawm. Ces yog li ntawd, kuv nrog tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tu siab hais tias yog cov ntaub ntawv ntawm no txog rau tom court, txog rau tom xas txiav txim, es sawv daws tuaj nyob tsis thwm toob raws li sawv daws ua ntaub ntawv nyob ho dag lawv tim ub tag ces cia li tuaj nyob teb chaws no tsis rov qab lawm no ces kuv ntseeg hais tias txawm yuav yog nej tsawg tus tsawg leej cov Hmoob Nplog tuaj teb chaws Amelikas ntawm no los ntshe lawv yuav nrhiav ntes nej huv tib si rov qab mus rau lub teb chaws Los Tsuas. Ces yog li ntawd yuav ntes los mus rau tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no tus poj niam tib yam nkaus, yuav tau raug rov qab mus nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab. Yog ib qho tu siab kawg rau tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no. Peb cov kwv tij Hmoob Nplog nej tuaj tim ub tuaj, muaj tej tug kuj tuaj zoo kawg, muaj tej tug kuj yog tuaj phem. Raws li sawv daws niaj hnub sib tham hais txog hais tias nej yog Hmoob Liab, peb yog Hmoob Dawb, nej yog Hmoob Nplog, peb yog Hmoob Vaj Pov li ua li no. Mas xuas laim ib co Hmoob Nplog tuaj tim Nplog teb tuaj, yog yuav muab hais tsis zais ces yog Nplog tso nej tuaj xwb qhauj, Nplog tso nej tuaj xab npa ham rau Hmoob Amelikas. Yog thaum zoo li no lawm, ces Hmoob Amelikas yuav tau tiv thaiv Hmoob Amelikas tus kheej thiab. Hmoob Amelikas thiaj li yuav tau ua ntaub ntawv xa mus rau tsoom fwv kom tsoom fwv paub hais tias nej tuaj yog nej tuaj ua dab tsi, tus dej num nej tuaj yog tuaj dab tsi tiag, thiab lawv tso nej tuaj nyob ntev luv npaum li cas xwb. Ua cas nej ho tsis rov qab, luag yuav los xyuas cov teeb meem ntawm no. Vim peb Hmoob yeej muaj muaj tej teeb meem ntawm no, Hmoob yeej tsis txawj sib hlub Hmoob lawm. Ua ntej 1975 ntawd Hmoob twb rov qab tua Hmoob pov tseg. Ib txhia mus ua Nyab Laj liab, mus ua Nplog liab tua Hmoob. Tej teeb meem ntawm no twb muaj yav tag los. Tej teeb meem ntawm no niaj hnub no yeej tseem muaj. Niaj hnub sib tham saum huab cua no hais tias ib txhia mas mus tuaj Nplog liab tog, raug Nplog liab ntiav nyiaj lawm. Tej no es twb tawm rumor los yog lus paj cua twb tawm tag huv tib si li lawm. Yog li ntawd nej tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no ces ib txhia tib neeg zoo li sawv daws coob coob ces yeej ntseeg hais tias yog nej tuaj nrhiav npa ham rau Hmoob Amelikas xwb. Nej tsis yog tuaj nrog peb nyob Amelikas teb ntawm no, tsis yog tuaj caum kwv caum tij, tsis yog tuaj caum peb Hmoob Amelikas, tsis yog tuaj nrhiav kwv nrhiav tij nrhiav noj nrhiav haus, tiam sis yog tuaj xab npa ham rau Hmoob Amelikas. Yog tej npa ham zoo li no, Hmoob Amelikas puas hlub nej? Hmoob Amelikas puas xav kom nej nrog Hmoob Amelikas nyob rau teb chaws ntawm no? Kuv ntseeg tias yog nej tuaj nrhiav teeb meem rau Hmoob Amelikas, ces Hmoob Amelikas yeej tsis kam nej nrog Hmoob Amelikas nyob, vim Hmoob Amelikas no siab loj siab dav kawg nkaus li. Tau 10 xyoo 20 xyoo dhau los no, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, tsis hais Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, yog Hmoob muaj teeb meem dab tsi, puav leej yog Hmoob Amelikas txhawb nqa, Hmoob Amelikas pab, Hmoob Amelikas nrhiav kev ncaj ncees rau tsev neeg Hmoob nyob txhua rau lub teb chaws. Kuv tsis tau pom hais tias Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav yuav tawm tuaj es yuav qw ntshos tsuas hais tias nej ua li no rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau nej lub teb chaws, yog nej ua tsis yog lawm, nej tsis hlub lawv lawm. Tsis tau muaj, tiam sis Hmoob Amelikas yog cov muaj. Teb chaws Nplog nrhiav teeb meem rau Hmoob, Hmoob Amelikas yog tus txheem txha nqaj qaum huv tib si. Teb chaws Thaib txom nyem, teb chaws Nplog txom nyem, Hmoob Amelikas yog tus pab huv tib si mus rau hauv lub teb chaws kom sawv daws txhob txom nyem ntawm tsev neeg Hmoob. Tiam sis txhua lub teb chaws muaj Hmoob nyob tsis tau pab Hmoob Amelikas ib xus ib rau ib npib liab li ntag. Yog yuav muab tham, Mas yog li no nej tuaj hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no, peb yeej xav kom peb tsev neeg Hmoob no tuaj coob tuaj nyob hauv lub teb chaws Amelikas no kom sawv daws nyob ua kwv ua tij, nyob kom vam meej, tuaj kom coob li coob tau, peb tuaj nyob rau lub teb chaws kawm txuj kawm ci kom peb vam meej nrog lub teb lub chaw lawm yav tom ntej. Tiam sis yog nej tuaj, nej tuaj rhuav thiab nej tuaj ua phem rau Hmoob Amelikas xwb, ces Hmoob Amelikas los yeej muaj siab muaj ntsws tib yam nkaus. Hmoob Amelikas yeej txawj ntxub nej tib yam nkaus li nej ntxub Hmoob Amelikas. Hmoob Vaj Pov yeej txawj ntxub nej tib yam nkaus li nej ntxub Hmoob Vaj Pov thiab. Hmoob Vaj Pov tsis yog hais tias tsis muaj siab muaj ntsws, Hmoob Vaj Pov yeej muaj siab muaj ntsws kawg thiab. Yog yuav tham cov lus ntawm no, yuav tham ib hmo tsis tag, yuav tham ib hnub los tsis tag tej lus ntawm no. Vim rau qhov tus teeb meem ntawm no yeej muaj ua ntu zus ntev ntev xyoo los lawm, nws tsis yog xyoo no xwb, ntau ntau tiam dhau los lawm, nws tsis yog tiam no xwb. Raws li keeb kwm los yog paj vaj los yog history, Hmoob yeej rov qab tuaj tua Hmoob xwb. Thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas ua rog Secret War ntawd na, kob tsov rog ntawd na, cov Hmoob tuaj tom Nyab Laj tuaj tua Hmoob Nplog na, ho ib co Hmoob nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas tseem mus kawm ua nais thaj has, tseem mus tuaj Nyab Laj tog, tseem tuaj tua Hmoob tom teb chaws Nplog tom no thiab. Qhov no keeb kwm yeej muaj lawm. Yog li ntawd niaj hnub nim no peb muab tej teeb meem ntawd tshem tawm hauv peb Hmoob Vaj Pov lub siab lub ntsws, tshem tawm hauv Hmoob Vaj Pov txoj kev cai tag, muab lwv tag pov tseg. Peb yeej tsis hnov qab txog txoj kev tias sawv daws yuav ua mob sawv daws lub siab lawm. Tiam sis tej npa ham rov qab pib dua tshiab tuaj mus. Nyuam qhuav tsis ntev ntawd ne, Nkauj Lauj nyob rau Nyab Laj teb na, tham txog Hmoob Vaj Pov cem Vaj Pov, hais tias Vaj Pov yog tus yeeb ncuab rov taw tuam ntuj rau lub teb chaws Nplog, rov taw tuam ntuj rau Nyab Laj rau Hmoob. Qhov npa ham no zoo li nyuam qhuav muab keb dhau lawm. Tiam sis los mus cuam tshuam txog rau ntawm tus kwv tij Tooj Loob uas nyuam qhuav tuaj ua peb tus ntxhais nkauj ntsuab tuaj mus sib tw nrog lub ntiaj teb ntawm no seb puas tau Miss Universe rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, seb Hmoob puas muaj koob npe. Nej ho yog Hmoob Lauj thiab, nej ho tuaj es nej ho muaj npa ham muaj cov teeb meem ntawm no thiab no na. Ces yog li ntawd ces sawv daws yuav tsum niaj hnub tsis yog hais tias koj kuv peb noj quav hlob thiab lawm, peb noj mov hlob ib yam li nej thiab, peb noj mov laus ib yam li nej thiab. Ces sawv daws yeej paub txog tej teeb meem no zoo zoo kawg nkaus li. Es yog li ntawd sawv daws tsis zoo ua tib zoo ua. Nyob rau ntawm kuv daim thumbnail ntawm no kuv kuj tso hais tias puas yog kev npam mas. Qhov kuv hais tias puas yog kev npam ntawm no, nej sim xav seb puas yog kev npam. Txhua leej txhua tus tuaj tsis muaj teeb meem, yus tuaj yus ho muaj teeb meem. Ua mus ua tuaj tsoom fwv ho yuav ntes yus xa rov qab mus rau teb chaws Los Tsuas. Puas yog npam yus? Puas yog teeb meem yus rov qab nrhiav teeb meem rau yus? Cov kwv tij sawv daws, kuv tham li no tsis yog kuv yuav muab lub txim rau nej sawv daws, tsis yog kuv yuav muab lub txim rau koj. Tiam sis kuv tham ntawm no yog kuv tham qhia qhov tseeb hais tias tsam ib ntsis yog li ntawd tiag ne. Yog li ntawd yus lob nrhab lo yus taub hau xwb, tsis muaj leej twg lob nrhab lo yus taub hau. Cov me kwv tij Hmoob zoo sawv daws, xav kom Hmoob sib hlub xwb tiam sis Hmoob tsis txawj sib hlub li. Tam sim no tsis yog Hmoob ua plaub ntug rau Amelikas, tsis yog Hmoob ua plaub ntug rau Nplog lawm. Tam sim no Hmoob rov qab ua plaub ntug rau Hmoob. Nej ib txhia nej yuav xav hais tias cas Hmoob ho tsis hlub Hmoob es yuav muab Hmoob ncaws rov qab mus rau hauv lub teb chaws Los Tsuas, yuav muab nej kick out mus rau hauv lub teb chaws uas txom nyem, mus rau hauv lub teb chaws uas nej tsis xav nyob, mus rau hauv lub teb chaws uas pluag kuj. Nej tsis hlub peb los cas nej muab peb pov rov qab mus rau tsov lub qhov ncauj, tsov yuav tos peb. Nej yeej lub siab lub ntsws nej yeej xav li ntawd, tiam sis nco ntsoov hais tias koj xaiv koj tus kheej, you chose that way, koj xaiv txoj kev ntawd, es koj thiaj li yuav tau rov qab mus rau qhov chaw ntawd. Nws tsis yog lwm tus xaiv rau yus. Ua tib zoo xav thaum lwm tus xaiv rau yus lawm ne, yog lawv yuav ua li cas rau yus? Ho yog yus ho yog tus xaiv ne, yus ua li cas? Lawv thiaj li tsis pab yus, lawv thiaj li yuav cia yus rov qab mus nyob rau yus lub teb chaws uas txom nyem ntawd. Cov kwv tij sawv daws, kev khaum kev npam muaj tiag, muaj tseeb. Nws tsis yog hais tias tsis muaj tseeb. Yog peb rov taw tuam ntuj ib hnub twg, lub ntuj xyov puas lov peb caj dab, tiam sis lub ntuj yuav tsis pub koj lub neej zoo. Lub ntuj yuav ua ntau yam rau yus, yus lub neej yuav puas tsuaj, yuav kais pes xyob txhiaj li kuv cov talk show nag hmo kuv tham los ntawd. Peb cov kwv tij Hmoob Nplog nej sawv daws, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej, tsis hais cov laus tsis hais cov hluas, nej sawv daws tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, peb hlub nej kawg nkaus li. Amelikas hlub nej kawg nkaus li. Yuav los mus tham cuam tshuam txog me ntsis qhov hais tias nej tuaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, thaum nej yuav tuag, Amelikas muab medical rau nej, muab medical rau nej, mus hoo maum kom nej txhob tuag, tsis pub nej them ib npib ib xus li. Lub teb chaws ntawm no yog teb chaws zoo thib ib hauv lub ntiaj teb hauv no lawm. Yog koj lam mus xyuas ib lub teb chaws twg, koj mus txog koj muaj mob muaj nkeeg koj yuav tuag, koj mus pw hoo maum ces 100% koj rho nyiaj los mus them xwb. Tiam sis Amelikas teb ntawm no, Amelikas tseem provide ib qho nyuag medical cover koj. Lawv tsis pub koj tuag rau lawv lub teb chaws, kho koj tus mob kom zoo, koj txiav txim siab koj yuav nyob yuav mus nyob ntawm koj tus kheej. Nej hnub nim no nej xav hais tias tsoom fwv Amelikas no tsis paub hais tias nej tuaj nyob coob npaum li cas tim teb chaws Amelikas tim no. Amelikas tsis paub hais tias koj nyob qhov twg no los? Koj twb tuaj txog nram rooj vag, tsis hais nyob rau Los Angeles, tsis nyob hais San Francisco, tsis yog hais tias nyob hoom yuav tsaws rau Minneapolis tsaws qhov twg lawm xij pleem, luag ntaus koj lub thwj hais tias koj nyob rau lub nroog ntawd lawm. Thaum koj nyob rau qhov ntawd ces luag pib nrhiav koj qhov ntawd los mus xwb, luag yeej tsis txhawj hlo li. Kuv muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv kuv tsev neeg ua hauj lwm nrog tsoom fwv Amelikas, peb hu tias International Security. Tej npa ham no luag paub zoo tshaj plaws. Kev phem kev qias kev tsis ruaj ntseg tuaj hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no luag control zoo tshaj plaws. Luag hauj lwm mas ntau tshaj plaws. Yog li ntawd Amelikas teb ntawm no thiaj ua hauj lwm 24 xuab moos, koj so ces kuv ua tau, kuv so koj ua tau. Luag yeej tsis nres ib pliag li. Yog lawv yuav caum nej ntes, lawv yuav nrhiav nej, nej txhob xav tias lawv ua hauj lwm no ua nruab hnub xwb, hmo ntuj ces lawv tsis ua lawm. Lawv ua 24 teev tau ib hnub, tau 24. Luag yeej tsis so hlo li. Yog luag yuav ntes nej rov qab, luag yeej tsis lam yuav ua yooj yooj yim rau nej. Nej xav tias lawv ua nruab hnub xwb ces nej khiav hmo ntuj nej yuav dim. Tsis dim hlo li. Luag ua hauj lwm 24 xuab moos tau ib hnub nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Tsis tag li ntawd xwb, peb cov kwv tij nej tuaj hauv teb chaws Los Tsuas tuaj, nej cia li tuaj noj qab hnav zoo, nej cia li tuaj nrog peb Hmoob Amelikas ntawm no ua laj ua kam, nej tuaj txeeb peb tej laj tej kam, nej tuaj txeeb cov neeg nyob rau teb chaws no ua laj ua kam, tuaj sib tw nrhiav noj nrhiav haus. Yog li ntawd Hmoob Amelikas twb tsis tau nrhiav teeb meem rau nej, ua cas nej ho txawj nrhiav teeb meem rau Hmoob Amelikas? Ntau ntau zaus peb yuav tham txog txoj kev sib ntxub ntxaug, peb yuav tham txog txoj kev sib cais, mas peb sawv daws ib tug yuav tsis txawj sib nyiam ib tug, ib tug yuav tsis txawj sib hlub ib tug. Ntau zaus ib txhia cov uas tsis txawj hlub Hmoob yuav ntiab Hmoob khiav tawm rov qab mus rau lub teb chaws Los Tsuas. Ib txhia txawj hlub Hmoob hais tias nej txhob mus, nej nrog peb nyob, mam li kho tej teeb meem, mam daws tej teeb meem. Tiam sis yog thaum daws tsis tau tej teeb meem, kho tsis tau tej teeb meem lawm, teb chaws ntawm no tsis yog Hmoob Amelikas lub, tsis yog Hmoob Vaj Pov lub, yog Amelikas lub. Amelikas yuav ua tus hauj lwm, Amelikas yuav ntes nej nyob ntawm Amelikas lub, tsis yog Hmoob lub, tsis yog Hmoob npa ham. Nej tuaj hauv no, nej tsis yog tuaj xyuas Hmoob, nej tuaj xyuas Amelikas teb. Nej tsis yog tuaj nrog Hmoob nyob Hmoob lub teb chaws, nej tuaj nyob hauv Amelikas lub teb chaws xwb. Teeb meem ntawd yog tso plhuav rau Amelikas xyuas lawm, Amelikas yuav ua hauj lwm zoo heev. Amelikas tsis lam cia li yuav nyob tuag es tuag tshav ntuj zoo tib yam li lub teb chaws peb nyob ntawd. Es dab tsi los yuav rho nyiaj los mus siv xwb es luag thiaj li ua tus hauj lwm rau koj. Luag muaj luag nyiaj noj, teb chaws Amelikas no nplua nuj tshaj plaws. Luag tsoom fwv yeej tsis tau tov, tsis tau taij ib qho nyiaj, tsis tau thov ib qho nyiaj li. Luag noj luag nyiaj, luag ua luag hauj lwm 24 xuab moos. Yog li ntawd, cov kwv tij sawv daws, peb yuav tsum txawj ntshai tus kaus mais thiab, peb yuav tsum txawj nyob under kaus mais thiab, peb yuav tsum txawj nyob qab tswj hwm ntawm lub teb chaws thiab. Yog peb tsis txawj nyob qab tswj hwm ntawm lub teb chaws, es peb tuaj nrhiav ib txoj kaus mais txawv txawv rau tib neeg coj, peb tuaj nrhiav ib qho tshiab tshiab rau tib neeg ua, koj yuav laj mej kaus mais nyob rau lub teb chaws ntawd. Sawv daws yuav tsis nyiam koj, sawv daws yuav tsis nyiam yus. Tam sim no Kamala Harris yog peb tus Vice President thiab former President Trump nkawd los sib tw ua nom na. Trump yog tus hais lus phem tshaj plaws. Ntiaj teb twb tsis nyiam Trump. Yog li ntawd peb sawv daws nyiam ua zoo xwb, peb tsis nyiam ua phem. Tiam sis yog nws tsim teeb meem, nws tsim nws tus kheej xwb, tsis muaj leej twg kom nws tsim cov teeb meem ntawd. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, yog thaum nej paub hais tias nej nqa teeb meem tuaj rau Amelikas teb ntawm no lawm, kuv twb tham ib qho talk show dhau los mus ntawd hais tias muaj qee zaus mas peb siv lo lus hais tias peb xyeej tsawg xwb, peb tsis xyeej coob. Txawm yuav yog leej twg los peb yuav tag nrho. Koj niam tsis ze kwv ze tij rau kuv los xij peem, tiam sis tsuav koj yog kuv xeem xwb, ces kuv yuav koj kuv kwv kuv tij tag nrho. Peb Hmoob yeej siv ib lo lus ntawd. Tiam sis yog txog tau qhov phem phem los txog na, qhov phem phem los txog na, luag tias koj yeej yog kuv xeem tiag, tiam sis koj tsis yog kuv tsev neeg, kuv pab tsis tau koj. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, ob lo lus no peb tseem niaj hnub siv. Luag hais tias koj tsis yog luag cuab luag yig ces luag yuav muab koj ncaws tawm hauv luag qhov rooj. Koj tuag tsis tau hauv luag tsev no. Hmoob Lauj tuag tsis tau hauv Hmoob Lauj tsev lauj. Hmoob Vaj los tuag tsis tau hauv Hmoob Vaj tsev thiab lauj. Nej tsis yog ib tug pog yawg yug, tsis yog niam txiv yug ib plab tuag tsis tau no lauj. Ces thaum xub thawj koj tsis tuag mas luag hais tias, koj tsis ua phem mas luag hais tias peb tsis xyeej li, tsuas yog peb tsev kwv tij Hmoob Vaj, tsuas yog peb tsev kwv tij Hmoob Lauj xwb ces peb yuav ua kwv ua tij tag nrho. Tiam sis hnub twg koj yuav tuag los yog hnub twg koj xab npa ham, luag hais tias koj tsis yog kuv tsev neeg. Niaj hnub nim no, peb cov kwv tij sawv daws, ib tug tiv thaiv tsis tau ib tug lawm. Yuav tsum txawj tiv thaiv yus tus kheej xwb. Qhov ntawm no yog ib qho uas peb yuav tsum ceev faj peb tus kheej. Lo lus ceev faj yog yuav muab tham ua ib zaug ntxiv yog lus me nyuam yaus xwb. Ceev faj, ceev faj yog dab tsi? Li tej laus ib txwm hais tias yog koj yuav mus yos hav zoov, faj yog ib co tsw phem tshaj dab ntshai tshaj, es kom koj nqa faj ib chim muaj tsov muaj dab muaj ntxoog dab tsi koj hlawv qhov ntawd xwb ces dab tsov ntxoog khiav lawm, thiaj li hais tias ceev faj. Nej tuaj Amelikas teb ntawm no nej tsis ceev faj. Cov dab nyob Amelikas teb ntawm no yog ib co dab uas heev kawg nkaus. Yog nej tsis ceev faj, lawv yeej tsis nrug nej li ntag. Lawv yuav nyob nrog nraim nej, lawv yuav tos kom tau nej li. Yeej yuav muab tham lus me nyuam yaus. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, peb Hmoob twb muaj ib lo lus ntxiv hais tias thaum twg muaj ib tug hiab tom koj lawm mas, tus hiab ntawd yuav tsum lo nraim koj thiab haus kom tau koj cov ntshav li ntag. Tsis lam tso koj tawm yooj yim li. Tam sim no yog nej thab rau Hmoob Amelikas na, Es Hmoob Amelikas yuav file qhov petition no thiab xa nej cov npe, xa nej ntaub ntawv mus rau tom court, lawv yuav txiav txim hais tias nej yuav nyob thiab tsis nyob Amelikas teb ntawm no. Hnub twg yog tias cov ntaub ntawv ntawm no txog tom Amelikas, txog hauv teb chaws Nplog, lawv cia li yuav muab nej ntsaws tsheej nyob hoom no xa rov qab mus rau hauv Nplog teb xwb. Li puag ta kuv xub tham ua ntej los yog pib tham ntawd, yog nej tsis tuaj nrhiav npa ham mas lawv tsis muaj reason ntes nej thiab, tsis lam yuav nrhiav npa ham rau nej thiab. Tiam sis yog nej xav npa ham na, luag xyuas hais tias tus no tuaj ua teeb meem dab tsi no xwb na. Ces yog muaj teeb meem txaus ces luag ntes koj rov qab lawm xwb. Tsis yooj yim li teb chaws Amelikas ntawm no, luag security ua hauj lwm zoo heev, tsis yooj yim kiag. Peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws, kom peb paub txog tej teeb meem zoo li no. Yog peb tsis paub txog tej teeb meem zoo li no, ces yuav tsis muaj dab tsi rau yus tus kheej, ces yus yuav tsis pom kev, yuav tsis hnov lus, ces yus pheej yuav raug teeb meem tag mus li nyob rau ntawm yus tus kheej. Yuav tsum txawj pom kev, yuav tsum txawj hnov lus thiab, es thiaj li tsis raug teeb meem rau yus. Thiab tsis tas li ntawd, tus dej num uas sawv daws yuav xyuas kom zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob nyob rau Amelikas teb ntawm no, txhua txhua tus tawm hauv teb chaws Los Tsuas tuaj, muaj kas nuv tuaj nyob hais tias nws yuav nyob ntev npaum li cas, thiab leej twg tuaj hauv teb chaws Amelikas no lawm, Nplog yeej muaj ntaub ntawv zwm tseg tib si, xav tham nrhu yeej muaj ntaub ntawv zwm tseg tib si, luag yeej paub hais tias koj tuaj ntev npaum li cas lawm. Tiam sis luag yeem tsis khe txog koj, luag yeem tsis quav ntsej txog koj, luag yeem tsis hu ib tsab xov tooj rau koj. Tej ntawd yog hauj lwm thaum ma nram, hauj lwm me me xwb, luag tsis quav ntsej. Tiam sis luag yeej paub hais tias koj mus nyob qhov twg, koj ua dab tsi lawm, koj dwb dab tsis rov qab los lawm. Luag muab koj lub npe tso rau hauv computer lawm, luag twb highlight kiag hais tias peb lub hlis no tus no nws hais tias nws yuav rov qab los. Thaum txog peb lub hlis koj tsis rov qab los, lais ngas hais tias koj los Nplog teb lawm. Luag scroll down koj luag lub screen TV ntawm no xwb ces luag pom hais tias kab ntawv liab nyob no ntawd. Vim rau qhov luag muab caw peb lub hlis rau koj, koj tsis los lawm koj kab liab lawm. Ces koj kab liab ntawd yuav tsum liab tag mus li, puas tsawg tus tuaj ces liab tag huv tib si, tsis rov qab lawm ces liab tag nrho. Es luag yeej tsis hais tias ruam ruam, luag tsis paub tias nej tuaj lawm ces nej yuav rov thiab tsis rov los luag tsis khe nej lawm no. Luag yeej paub tshaj plaws. Tiam sis cov uas Nplog liab tsis khe kom nej rov qab na, tom ntej no Hmoob Amelikas yuav hais rau Nplog liab hais tias cov ntawm no ntag, cov nej tsis coj rov qab mus teb chaws Los Tsuas, cov no yog cov nej tso tuaj ntag, Nplog liab tseem yuav raug txim qees. Cov no yog cov nej tsis kam lawv rov qab kom lawv nyob Amelikas teb ntawm no ntag, puas yog? Nplog tseem yuav raug txim qees. Thaum President Trump los mus ua hauj ua nom nyob rau Amelikas teb no plaub xyoo ua nws qhov term ntawd na, nws yuav muab Hmoob thiab Nplog xa rov qab mus rau teb chaws Nplog na, Nplog tsis kam txais cov Hmoob thiab cov Nplog no mus rau lub teb chaws Nplog na. Teb chaws Amelikas no tseem muaj rooj plaub ntawm no muab caw cia tseg. Yeej vim yog li cas nej ho tsis txais nej cov neeg rov qab no na? Rooj plaub ntawm no tseem yeej tsis tau tas. Es yog nej tso tuaj dab tsi no, tshuav qhov ntawd Amelikas tsis tau noog Nplog. Nej tso lawv tuaj ua dab tsi cas nej ho tsis kam muab lawv rov qab? Tshuav qhov ntawd tsis tau noog Nplog. Tsuas yog Nplog tias Nplog tsis txais no xwb ces Amelikas rov qab kaw qhov ncauj lawm ces Amelikas tsum lawm. Tiam sis ceev faj, thaum lawv rov qab noog hais tias cas koj tsis yuav koj cov neeg rov qab ces thaum ntawd Nplog, lub teb chaws Nplog yuav teb li cas? Yog li ntawd koj tso cov no tuaj dab tsi tim Amelikas teb tim no, lub teb chaws Nplog yuav teb li cas? Thaum ntawd ces yuav muaj teeb meem, yuav muaj tsov muaj rog, koj tsis nyoo kuv, kuv tsis nyoo koj lawm ntag. Thaum ntawd teeb meem yuav sawv tuaj mus thiab los kuj muaj. Mas peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, Hmoob muaj ib lo lus hais tias poj niam ua qaib qua txiv neej sawv sib tua na. Npa has me me li nej ua no xwb xav hais tias nws me heev, tiam sis ua tuaj mus ua loj lawm ne. Yuav poj niam xwb lauj, cia li muaj npa has tuaj lawm thiab ne. Tiag tiag yog peb yuav poj niam mas txhob muaj teeb meem pob, kom yus lub neej thiaj li vam meej pob, thiaj xyom hauj xyom tseem ua tau lub neej zoo pob. Tiam sis hnub no yuav poj niam no cas muaj npa has tuaj rau yus thiab no lauj. Tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no na, kuv ntseeg hais tias peb hnub no nws tsis yog Maiv Lauj, tsis yog tus kwv tij Tooj Loob ntawm no, nws tsev neeg sawv daws yeej pw tsis tsaug zog na, tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no los yeej pw tsis tsaug zog tib yam nkaus na. Cas kuv tsis paub dab tsi li, tsis paub qab to hau xauv li, kuv yuav kuv poj niam xwb es cas cia li yuav nrov npaum li hauv ntiaj teb no deeg daws yuav mus txog saum ntuj li na. Tej yam zoo li no, ib hnub tom ntej no yog hais tias cov ntaub ntawv no txog tom court tag, txog tom xas tag, tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no poj niam rov qab mus hauv teb chaws Los Tsuas lawm. Wow, yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Tam sim no mas Looj hais kom them nyiaj mus rau Looj os. Lwm hnub tus kwv tij Hmoob Xyooj no yuav hais tias yog tias kuv los yuav tsis tau kuv tus poj niam lawm, lawv rov qab yuav lawm, nej xa nyiaj tuaj them kuv no tiag. Ces plaub tsis tag li ho, lub lais yeej tsis nres li ho, mus tag mus li li os. Tej teeb meem ntawm no na, xav hais tias rov qab ces tag no, rov qab ces tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no hais tias nej xa nqi tshoob rov qab tuaj no ntag ho, ces teeb meem yuav loj tshaj qhov no thiab lauj. Cov kwv tij Hmoob sawv daws, yog li ntawd kuv cia li mus tham txog cov nyuag lub lais hais tias Hmoob tuaj hauv Nplog teb tuaj rau Amelikas teb ntawm no, tuaj nrhiav teeb meem, tuaj muaj npa has, tuaj tsim txhua yam uas tsis zoo. Ces yog li ntawd thiaj li los mus poob rau qhov uas tam sim no Hmoob Amelikas tig rau ua cov ntaub ntawv ntawm no qhia rau tsoom fwv sawv daws lawm hais tias Hmoob Nplog tuaj, Hmoob Nplog tuaj ua li no, Hmoob Nplog tuaj nyob tsis thwj toob li no lawm, dwb dab nyob lawm ne. Nej yuav tsum txuag kom txhob txog qhov no es Hmoob Amelikas txhob qhia rau xam, txhob sau ntaub sau ntawv mus rau tsoom fwv, txhob qhia nom qhia tswv me, sawv daws tsis txuag ne. Ces yog li ntawd ces tam sim no ces yuav qhia nom qhia tswv lawm, yuav qhia rau teb rau chaw lawm. Yog thaum qhia mus txog ces lawv suav yej suav ntxiab ntag ho. Tej hauj lwm no tsis yog me me, hauj lwm loj kawg thiab. Tam sim no ces international issue lawm na, nws tsis yog local issue, nws tsis yog local teeb meem nyob rau hauv yus phab nais xwb os. Tam sim no yog international teeb meem no ces teb chaws tauj teb chaws lawm na, teeb meem na, nws tsis yooj yim os, cov kwv tij sawv daws. Yog li ntawd tam sim no tus kwv tij Hmoob, Hmoob Pham Las Vej, tus phooj ywg Hmoob Pham Las Vej ua cov ntaub ntawv li no lawm, nws yeej tau nqu hu Hmoob Vaj Pov kom pab, sawv daws xyuas seb nws ua yog los tsis yog. Qhov no yog ib, qhov ib. Qhov ob tuaj mus, sawv daws pom hais tias yog lawm, sawv daws muab kev koom tes los mus ua qhov no. Yog ib tug neeg thov txog sawv daws, ib tug neeg los mus hoob qhaum sawv daws los mus xyuas tus teeb meem no lawm, ib tug tsis xyuas los ib tug yuav xyuas na, ib tug tsis pab nws los ib tug yuav pab thiab os. Mas kom tej hauj lwm no sawv daws xyuas meej meej na. Nws zoo li no na cov kwv tij Hmoob sawv daws, es kom nco qab ntsoov hais tias tiag tiag mas txhob muaj xwb, muaj lawm ces yeej yuav muaj mus li li hos. Hlauv taw cig ntawm lub cub tawg xwb ces kis toj kis pes li lawm ne. Tam sim no mas tuav tsis tau lawm na. Tsheej kaum tawm roob kaum tawm hav li lawm las, yuav muaj dej tua txaus npaum. Leej twg yuav kwv dej tuaj tua lub cub tawg ntawm no? Tsis muaj li lauj cov kwv tij sawv daws. Ci loj rau lawm sawv daws tuav tsis tau lawm na. Tej teeb meem zoo li no. Ho hais txog ntawm tus txiv uas Maiv tus txiv nyob rau teb chaws Los Tsuas na, nws tau los tham cov lus kuv yeej mus mloog nyob rau tom TikTok los yog mloog nyob rau social media ntawm no. Yog cov nyiaj xa mus rau nws xwb na. Nws yeej hais tias nws tau txais ib hlis no 1000 nyiaj los ntawm Maiv, plaub lub hlis ntawd nws yeej tau txais 4000 lawm thiab ne. Yog li ntawd ces nws tau tej nyiaj ntawd lawm ntag lauj. Ces tsis ntev tom ntej no, yog hais tias nws yuav yuav 5000 nyiaj xwb xwb li mas plaub thiaj tag no. Kuv xav tias Maiv yeej hlub nws kawg nkaus thiab. Maiv tuaj txog teb chaws Amelikas no Maiv twb tsis tau khwv noj khwv haus, Maiv twb tsis tau ua dab tsi li, tsis muaj laj muaj kam li ne. Ua cas Maiv ho muaj ib hlis 1000 ib hlis 1000 es plaub lub hlis ntawd ho xa 4000 mus rau nws na? Yog dab tsi tiag thiab na? Tej ntawd puas yog xa mus them nuj them nqi los yog xa mus pab rau Maiv thiab nws lub neej los yog li cas rau li cas na? Xa xa coos kuaj hais tias yuav tus txiv tshiab no lawm thiaj tsis xa xwb no lauj. Ces nyiaj txiag ces tus nyuag kwv tij tim ub nws yeej tau kawg li lawm thiab, tsis yog tsis tau, mom txheej tsis tau thiab na. Ho yog yuav hais txog npaum li tus kwv tij Tauj Loob hais los yog tus kwv tij uas Npliaj Yob hais es xa xya yim phav ntawd lawm mas luag teb tuaj hais tias tsis muaj, tiam sis yog 4000 nyiaj mas muaj lawm ntag. Ces koob los yoj xov los nyog lawm thiab, nyiaj mus rau tus tim ub ces mus txaus lawm thiab los mas yog yuav muab hais na. Tiam sis cov nyiaj ntawd tsis yog tias xa mus them Maiv lub nqi taub hau rau nws no na, Maiv xa mus yug nws thiab xwb no na, ces nyuj muaj nyuj kab, nees muaj nees kev taug lawm na. Nws tsis yog mus ua ib xyuv rau hauv es yuav muab lob mus hais tias ok qhov no ces yog nuj nqi them koj ntawd na, yus hais tsis tau li ntawd thiab na. Cov kwv tij, nws mus them nuj them nqi mus yug Looj los yog mus yug Maiv nkawd tus me nyuam xwb no na, them nqi vaj nqi tsev nyob xwb no na, tsis yog xa mus them rau tus txiv tim ub, nws tsis yog li ntawd no na. Ces sawv daws mloog tej no mas sawv daws yeej tsum to taub thiab, ho tsis to taub hais tias peb twb xa nyiaj los lawm na, tej ntawd ces yog los mus them koj tus nqi poj niam ntag no, tsis yog thiab. Sawv daws muab tej lus ntawm no coj los mus txiav txim mas kuv xav tias yeej tsis yog lawm. Yus tus poj niam tuaj Amelikas teb ntawd xa nyiaj los yug yus xwb na, yug yus cov me nyuam thiab xwb na, mas nws zoo li ntawd xwb. Ho yog koj xa ib hlis xa ib nyuag phav, ib hlis xa ib nyuag phav es tseem siv tias xa tag tus nqi tshoob lawm no mas tus tid xyov yuav puas tau, sawv daws los yeej tseem tsis tau tau yuav qhov no qees thiab na. Ces yuav muab tham na cov kwv tij Hmoob sawv daws, es tham ntau ntau yam los mus sib xyaw pes ntxeev nyob rau hauv no. Es kuv yuav los mus xaus cov lus ntawm no, kuv tsuas xaus hais tias Hmoob Amelikas mas yog ib co Hmoob zoo tshaj plaws. Hmoob Vaj Pov yog cov Hmoob zoo tshaj plaws, txawj hlub neeg tshaj plaws, txawj hlub Hmoob ntiaj teb no tshaj plaws. Kuv challenge rau nej hais tias tsis muaj lwm haiv neeg Hmoob uas nyob rau lwm lub teb chaws txawj hlub Hmoob ntiaj teb no npaum Hmoob Amelikas hlub lawm no. Challenge kiag, twv ntxhia ne sawv daws ntag. Hmoob Amelikas hlub neeg tshaj plaws, hlub Hmoob ntiaj teb no tshaj plaws. Tsis tau muaj lwm tus Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws txawj hlub Hmoob hauv qab ntuj no npaum li Hmoob Amelikas hlub lawm ntag. Es yog li ntawd Hmoob Amelikas hlub nej tshaj plaws, tiam sis nej tsis txawj ua xwb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Yus tsis txawj ua, yus muab ua puas tsuaj. Tiam sis peb ua tib neeg nyob, peb yeej tsis perfect, peb yeej ua yuam kev, peb yeej muaj qhov uas yog thiab qhov tsis yog, los yuav tsum tau muab tej ntawd los ua kev kawm. Yog thaum yus tsis yog lawm los yuav tau los mus lees yus tus kheej tias yus ua tsis yog lawm. Es yus yuav muab qhov tsis yog ntawd coj los mus ua ib qho kev hloov dua tshiab es kom sawv daws siv dua tshiab los yog yus tab kaum maim tshiab rau luag raws li yus txoj kev yuam kev ntawd no mas nws tsis yog lawm. Yus twb yuam kev lawm tab sis mas yus tseem tsis lees hais tias yus yuam kev no ces qhov ntawm no sawv daws nrog yus yuav tsis tau. Es yus ho muab yus qhov yuam kev ntawd los mus ua ib txoj kaum maim tshiab na, yus twb yuam kev qua yus tus ntxhais rau lwm tus viv tauj nrauj yus tus vauv na, no ces yus ho tseem yuav los mus tsim ib txoj kev cai rau sawv daws hais tias poj niam yuav tau txiv hlob txiv yau li ua li no, ntiaj teb kuj chim siab xwb. Niaj hnub nim no cov poj niam tawm hauv social media hauv no na, tawm hauv YouTube hauv no na, npuaj teg ntaug taw hais tias peb yuav tau txiv yau lawm lauj ne. Yog li no ces sawv daws yuav txiv yau zom zaws lawm, mas has tsis tag li hos cov kwv tij Hmoob sawv daws. Thaum yog yuav tau txiv yau lawm ces zoo li cov YouTube ntawm no hais tiag, lawv tuaj yuav yus poj niam ua txiv yau thiab no lawm, es yus puas kam no na? Ces tej no yog yus yuam kev lawm, yuav tau los mus xyuas tias yog yuam kev lawm los yuav tau los mus thov txim, yuav tau los mus kom sawv daws zam txim rau yus. Sawv daws yeej txawj zam txim kawg nkaus, sawv daws yeej paub kev cai kawg nkaus li. Peb noj mov tib yam nkaus, peb tsis yog noj lwm yam laus thiab lwm yam kom peb loj. Peb sawv daws noj mov nplej tib yam. Hmoob Amelikas tuaj txog teb chaws no los Hmoob Amelikas tseem noj mov nplej tib yam nkaus li Hmoob Nplog thiab xwb. Yeej tsis tau hais tias yuav tuaj noj bread noj pob kws noj ub no no noj qos li ub li no tsis tau muaj. Es yog li ntawd peb Hmoob ces yeej tseem coj tib tug xeeb ceem yeej tseem ntse ib yam nkaus xwb, tsis tau muaj leej twg ntse tshaj leej twg li. Peb tuaj rau teb chaws Amelikas no peb tsuas yog tuaj kawm txawj xwb, peb tsis ntse na. Nej cov nyob tim Nplog los yeej tsis ntse, yeej ntse tib yam li peb ntse thiab xwb. Tiam sis tus uas kawm txawj ntawd peb hais tias txawj xwb no. Tus uas txawj ua doctor, tus txawj ua lawyer, tus txawj ua xwb peb tias txawj no xwb. Peb tsis tau tias thaum ntawd mas ntse kawg nkaus no. No. Nim no peb tseem siv lo lus tias tus no mas ntse nruab thiab los lawm no na. Vim rau qhov tus ntawd yeej tsis tau kawm li nws yeej ntse lawm no mas thiaj yog na. Ho cov tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no peb yeej ntse tab sis qhov uas peb ua tau tshaj qhov peb ntse ntawd yog peb txawj. Nej nyob tim Nplog los tib yam nkaus, qhov nej ua na tshaj nej qhov ntse ntawd ces yog nej txawj tib yam nkaus xwb. Ces Hmoob ces tib tug xeeb ceem xwb yeej tsis tau pauv hlo li. Ib tug yeej ntse zog ib tug los ib tug yeej ruam qauj zog ib tug, ib tug yeej txawj ib yam los tsis yog yuav txawj tib yam, nyias muaj nyias qhov txawj. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, es yog li ntawd nej kuj ua txhaum lawm ces nej kuj thov txim xwb, ces sawv daws yuav zam txim rau yus xwb. Kuv ua tsis yog lawm, kho tso no ne. Sawv daws yeej hais tias yog txhaum dab ces xuas xyab xuas ntawv, ho txhaum neej ces kawg xuas dej xuas cawv xwb tiag, txav zog mus xwb tiag. Thov txim na, tej zaum ua yuam kev rau tshawv txheej peb tsev neeg Hmoob sawv daws lawm, ua tsis yog lawm. Tiam sis cas tos nco ho cia li ua tau li no lawm thiab zam txim pub rau kuv. Txiv neej yawg ces hais lus tom hniav nkawd tias lauj, tso paus tsis ntshai tsw li hos, hais lus tsis ntshai hnov li hos. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, yog yus txhaum lawm ces yus yuav tsum paub xwb, yog yus txhaum yus tsis paub ces kuv xav hais tias yus ho muab cuab ntse thiab yus dag rau heev lawm ne. Qhov kuv tias cuab ntse ntawd yog li cas? Kuv qua kuv tus ntxhais ntawm no 10 phav no xav, muab hais ua tua yas xwb, 10 phav. Es sawv daws tsis nyiam txoj cai ntawd yus cia li tias kuv yuav tab txoj cai rau sawv daws siv ntag, sawv daws tom ntej no yuav tsum sau 10 phav no. No leej twg yuav nrog koj ua ke? Tsis muaj leej twg nrog koj ua ke siv koj txoj kod mais li na. Koj qua ntxhais yuam kev lawm ces koj cia li tseem hais tias kuv ua li no rau sawv daws ua ntag na, tom ntej no kom sawv daws yuav tsum ua li no. No tsis muaj leej twg nrog koj ua ne. Yus yuam kev lawm na qhov ntawd na. Es yus tseem hais tias yog kuv yuav yuam kev lawm ces kuv muab los ua rhawv tsim ib txoj kev rau sawv daws taug tso, kuv qhov niag yuam kev ntawd kom sawv daws nrog yus yuav. No sawv daws tsis nrog koj yuav ib zaug. Ok, mas yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, kuv hais tias sawv daws tsis nrog koj yuav ib zaug no mas kuv tsis tau hais Tooj Loob, kuv tsis tau hais uas cov uas kuv tso rau ntawm kuv daim tas nio ntawm no. Peb txhua txhua tus yeej ua muaj kev txhaum thiab ua yuam kev na. Yog kuv ua tsis yog lawm los kuv tsis txhob muab cov ntawd los mus ua ib txoj cai rau sawv daws coj na, nrhiav ib qho teeb meem rau sawv daws ev na. Yog kuv ua tsis yog lawm los kuv yuav tsum los thov txim xwb, apologize xwb na. Meskas qhov lo lus tias apologize no mas thov txim ntawm nej es zam txim rau kuv na, vim kuv ua tsis yog lawm peb cov kwv tij. Luag yuav tau qhia yus thiab ho yus yuav tsum nyob luag qhia thiab ho. Yog yus tsis nyob rau luag qhia yus li no, o, yus tsis yog tooj yog hlau ne, yus tawv tsis tawv npaum li ntawd ne, yus cev nqaij de mob thiab ne. Yuav ua li cas? Yog ces yus yog tooj yog hlau mas, o, leej twg tsoo thaws xwb mas yus ces nrov nreeg xwb tiag, tiam sis yus kuj tsis yog thiab ne. Ces yog li ntawd yus ua tau ua li luag ua thiab yoo li luag thiab. Tej thaum peb ua tib neeg yog yus hais yog lawm luag yeej yuav yus hais thiab. Yog li ntawd lwm tus hais yog yus kuj yuav tsum yuav lwm tus hais thiab ho, lawv twb yuav yus hais thiab ne, ces yus yuav tsum yuav lawv hais thiab. Es peb thiaj nyob tau ua ke, es peb thiaj li nrog cov Hmoob Nplog thiab cov Hmoob Amelikas ntawm no thiaj sib haum xeeb. Ua mus ua tuaj tseem yuav hais Hmoob Nplog Hmoob Amelikas thiab tseem yuav muaj kev sib cav sib ceg ntau tshaj qhov no ntxiv ho. Vim rau qhov thaum no ces yuav muab cais ua ob pab ne, Hmoob Nplog Hmoob Amelikas tuaj thiab lauj. Yog li no ces ob pab neeg no yuav los sib tawm tsam thiab ne. Mas xav kom peb yog Hmoob ces peb yog Hmoob xwb, peb yog ib pab xwb cov kwv tij. Tsuas yog koj tuaj hauv Nplog teb tuaj peb nyob Amelikas teb ntawm no xwb. Es nej tuaj coob ntxiv peb los peb haj yam zoo siab xwb. Es nej tuaj nrog peb los nej yuav tsum tuaj nyob lub teb chaws ntawm no los ces yoog peb sawv daws thiab. Es nej tuaj txog es nej nplaum li nplaum, ho txua li txua los yog hais tias ua khwv li khwv los thaj khwv li khwv xwb es leej twg yuav txawj hlub nej thiab na mas nej hais na. Cov kwv tij Hmoob sawv daws, thaum peb los txog teb chaws Nplog ces nej tias 5000 na, poj niam nqi 5000 no, yog peb Hmoob Amelikas them 5000 xwb ne. Peb yeej tsis tawv tsis nyom nej li ne. Lwm hnub kuv yuav los mus tham txog qhov ntawm no thiab, peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Ua sij hawm ntev dhau heev lawm, kuv zaj talk show los yog kuv cov nyuag lus no mas ntev kawg nkaus li. Kuv twb tiam muab xaus lawm no tab sis pheej tshuav tsis tham tsis tag li puag ta kuv hais ntawd. Ces cia kuv muab coj los mus tso tseg li no, es xaus ntxiv ib qho nyuag hais tias peb tus kwv tij Ai Hmoob Pha La Vej, los yog channel YouTube Ai Hmoob Pha La Vej na, thov nqua hu rau Hmoob Vaj Pov kom pab txog tej yam zoo li no no na. Tiam sis kuv xav ntxiv ib los hais tias tsis yog Hmoob Vaj Pov xwb na. Txhua txhua tus Hmoob nyob hauv Amelikas teb ntawm no yog koj paub hais tias peb yuav tsum muab qhov teeb meem no los mus ua kom zoo li lub cub tawg tua tuag mus na, es txhob muaj plaub muaj ntug, txhob ua loj zuj zus no na, ces yog li ntawd sawv daws los sib koom tes sib pab rau qhov no thiab. Es tus txawj nqa thoob dej loj, tus txawj nqa thoob dej me los kav tsij nqa tuaj mus tua lub cub tawg no kom tuag mus, es los mus sib pab rau qhov ntawd. Vim rau qhov tam sim no peb Hmoob Amelikas yog ib co sib pab tshaj plaws li. Peb Hmoob Amelikas yog ib co txawj hlub Hmoob tshaj plaws li. Es yog li ntawd tsis txhob cia Hmoob lwm teb chaws thov sawv daws, es sawv daws mam li xa nyiaj mus pab. Tam sim no Hmoob Amelikas rov qab thov Hmoob Amelikas, Hmoob Vaj Pov rov qab thov Hmoob Vaj Pov lawm na. Ces yog li ntawd ces sawv daws yuav tau pab. Li puag ta kuv hais ntawd, muaj ib txhia yuav tsis pab thiab, muaj ib txhia yeej yuav pab thiab. Ces tej teeb meem no yeej yuav tsis tag li. Ces yog tau ua lawm ces muab ua kom tag, muab ua kom kawg mus, kom txhob muaj teeb meem ntxiv lawm. Yog li no peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog uas hmov tshua sawv daws, kuv kuj los tham lus paj paws raws li kuv xav saum no thiab xwb. Kuv tsis yog los txiav txim li cov YouTube uas sawv daws tham hais tias es yuav txiav txim rau tus ub tus no na, kuv tsis yog tus ntawd. Kuv los tham lus paj paws tag nrho thuaj pais rau sawv daws hais tias kuv yog tus ua txhaum ces kuv yuav tau los mus lees txhaum xwb. Lwm tus yog nej ua txhaum los nej tau los lees txhaum xwb. Peb sawv daws tsis muaj leej twg perfect, peb yeej muaj qhov mistake tib yam nkaus. Amelikas muaj ib lo lus tias learn by mistake. Yog yus ua kev txhaum lawm ces yus kawm kom yus ntse zus ntse zus, kawm ntawm txoj kev txhaum ntawd los, kawm ntawm txoj kev uas yus ua yuam kev ntawd los. Yog tsis yuam kev mas ntshe yus twb tsis paub, yuam kev lawm thiaj paub. Yog li ntawd ces kom peb sawv daws nco ntsoov tej no. Peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nco ntsoov, yog hais tias lam muaj hauj lwm ua ces sawv daws yuav tau ua hauj lwm, tsis muaj hauj lwm ua ces sawv daws nyob twj ywm. Es peb Hmoob thiaj li tsis muaj teeb meem. Es kom peb Hmoob sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nej tuaj hauv Nplog teb tuaj peb zoo siab txais tos nej sawv daws, peb mus tim Nplog teb los nej yuav tsum zoo siab txais tos peb sawv daws xwb mas thiaj yog. Yuav ua kom muaj plaub muaj ntug, yuav ua kom muaj xaiv muaj lus txog qhov tias kev sib ntxub tawm tuaj mus es Hmoob Nplog tsis lees txais Hmoob Amelikas, Hmoob Amelikas tsis lees txais Hmoob Nplog li lawm. Tuaj es tuaj ua yeeb ncuab, peb los los peb los ua yeeb ncuab rau nej sawv daws ces peb tsis ua li ntawd. Peb xav kom zoo xwb. Yog li ntawd peb ib tsoom ua niam ua txiv, tsoom me phooj ywg npaj yaig kwv luag zoo thiab tsoom mloog sawv daws, ua tsaug rau nej mloog kuv zaj niag no ntev ntev es mloog laug caij laug nyoog na. Es kom koj cov tsav tsheb taug kev los ho mloog es twb tsav tsheb ib xuab moos no lawm ces tsav tau deb heev li lawm. Ho koj ho muaj qee yam koj tias kuv muab qhov no los ib nyuag xiam kuv lub sij hawm mloog seb yog tham dab tsi hais dab tsi no los tej zaum yuav pab tau koj me ntsis lawm thiab. Yog li ntawd noj qab nyob zoo nej sawv daws, ntawm no kuv ua yog lub neej tiam no peb mam li sib ntsib dua rau kuv lwm zaj talk show thiab es ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua.